Masya Allah, begitu indahnya tempat campingground yang satu ini. Dihiasi suara aliran air sungai dan dikelilingi pohon pinus yang membuat tempat ini semakin sejuk dan segar banget. Akan membuat liburan kita jadi lebih tenang dan menyenangkan. Enggak cuma itu aja, masih banyak wahana dan aktivitas seru yang bisa sobat nikmatin bersama keluarga di tempat yang satu ini. Dan yang pasti suasana dan view malam di tempat ini beneran indah banget. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Semoga sobat semua dalam keadaan sehat ya. Masih dengan saya, Family Ailana, channel yang akan ngajak sobat jalan-jalan virtual sekaligus kami juga akan merekomendasikan tempat-tempat wisata keren yang bisa sobat jadikan referensi liburan. Oke sob, jadi hari ini kami mau coba camping ke arah Bogor yaitu Curug Cipamingkis, Kecamatan Sukamakmur yang menyediakan area camping ground, glamping, dan villa yang menyatu dengan alam. Sobat bisa menikmati aliran air sungai dan rimbunnya pepohonan dan udaranya yang segar banget sob di sini. Yang nggak mau nginep bisa juga meet up bareng teman atau pasangan di kafenya. Dan asiknya lagi, buat yang mau gathering dari kantor dengan menggunakan bus medium bisa banget. Penasaran seperti apa tempatnya? Tonton video ini sampai habis ya, karena kami akan jelaskan mulai dari rutenya, harga, fasilitas, dan cara pemesanannya. Nah, buat yang baru gabung nih, jangan lupa subscribe, like, dan share video ini ke teman dan keluarganya ya sob.
Jadi kecuali kalau ada yang meninggal sama kali, berarti jangan diisi ya, Kak. Di luar itu boleh di mana aja. Begitu. Iya, di depan ada jembatan, masuk jembatan aja. Iya. Terima kasih. Halo, kita tempatnya di sini ya kan. Ini orangnya lagi posisi mau check out. Nah, ini sangat strategis. Depannya langsung sungai dengan lokasi. Oke, kita jalan-jalan dulu sebelum setup tendanya.
Oke, akhirnya tenda yang diberdirikan sudah selesai. Kali ini waktunya jauh lebih cepat, yaitu 1 jam lewat 5 menit ya. Kalau yang pertama kali itu 1,5 jam. Ini ada tren lebih cepat. Oke, ini suasana malam hari.
Halo, selamat pagi. Lagi buat sarapan pagi itu roti bakar. Ini ada 2 macam rotinya ya. Ada roti gandum untuk aku, ini untuk Ayah dan Elvan roti tawar susu. kecilin apinya, sayang. Coba buka. Berbentuk rusa, Elvan. Berbentuk rusa, Elvan ini ya rotinya. Coba lihat. Itu lihat, coba lihat, berdiri lihat rotinya. Iya kan? Iya kan?
kita makan.